Bas, kimya sasa, hakuna kuongea na usiscroll. Wale mlikuwa mmesema Billy Pep siwezi waletea Suzuki Swift Sport, ongeeni sasa. Mnyama umeingia yard, mali safi, check ile grill black, fog lights, unajua zile zingine zinakuangana kama mstari. Hizi ni zile zinawekwa hapo direct na vitu kama fenders hivi zinamaliza. Check LED lights. Hii si chocha, gari imesimama. Hii ni soft, check alloy rims all black. Hii ni ile Suzuki Swift Sport 2016 unacheki. Twin turbo 1600cc. Twin exhaust pipe. Unacheki. Woof, tena zile zimepigwa chrome nyingine ya blue. Mali safi. Wale mlikuwa mmeniuliza Suzuki Swift Sport. Kumbuka Suzuki Swift kuna RS, kuna Suzuki Swift na kuna hii ndio ile baba yao. Very brand Hakuna scratch, hakuna nini, mali safi Very very nice. 2016 can confirm from the belt. Alafu kuna ile chuma imepita pale, sijui na kuanga ile ya kushika mwili poa, unacheki Alafu carbon fiber hapo kwa spoilers mali safi. Wale mlikuwa mnauza sport, sasa ndio hii nimewaletea. 4 power windows, of course you don't doubt about that. Steering wheel control hapo kwanza, kuna push to start. Steering wheel control ziko kila pale. Kuna paddle shifters perfect, kila kitu. Cruise control iko pale, kila kitu iko safi, mali safi. Infotainment system intact, safi kabisa. AC controls, kila kitu, gear lever. Alafu speedometer inasoma ngapi? 240 maximum speed. Hapa hakuna mambo ya 180, hapa hakuna hapa ni speed. Perfect seats, leather seats, and of course the word sport, just to remind you of the machine you are driving. 1600cc, mnyama uko heavy, fully loaded. Wacha nikuonyeshe engine. Ingia kule ndani boss wangu rev Cheki mnyama, cheki engine safi, 4 cylinders as you can see. Unasikia? I wish ungekuwa in real life usikie venye mnyama unanguruma. Clean. Mali safi. You ask for the sport, we've imported one for you. Come get it right away. You're asking the price, asking 1.5 negotiable.